Thank you so much. Loo mpapa noyeyio Oh, ini and our friends from the Canada. Entasupa pookin, Ewa. kaaji taa toonkansolitei nara ole Kiboobo. Atii sukuul naji Kenya Poly University, aasita geospatial engineering, esiai oosapeyani wenkipimata enkop. Nayieu najoki entoki nabo ake iltung'anak loorikoo imashoi nijo kuna, yiolo in the future naa ore iltung'anak lotii sukuulini oloisumate loota noo masters, PhDs, intokitin nijo nena, nishori priority piitukuj kunda toyie okuna kutiti ayiok naagira aranyaki iyiok tene. Enaa mee nejia etiu? Nejia pi. Amu yiolo iyiok pookin tenakata lotii ele aini naa atua nkishu kisumare. Naa ore kuna kera natii enewueji keidimayu sininche peebau ine nikitabaitie anaa ninye ebaya inetabayie Teriano. Amu yiolo dii university naa university ake. Mee nejia taa etiu? Sababu. Niaku kuna kera kuna kutitik entonyok amu atua nkishu tii sii yiok kisumare ning'ito kimasai ajo maait. Oh. Atua nkishu kisumare enaa ntae nikitabautua naba nji. Ashe oleng, kajoki ake iltung'anak lena murua ormaasai pookin matanyok esiai enkisuma nikinyok sii toi sininye esiai erikore, nchoo ake piamini enkisuma, mategelu iltung'anak loisumate. Aya, Ashe oleng. aya, ashe oleng.